Cholo bir mesen lang bo? Mesen la. Kadokave ta mesen lang ke? Mesen la, mesen. Hem si ta mesen lang ke? Mesen la. Oni cholo lang ke? Jo, piko chiroi. Salam ma. Ilitum arong aje nangkelelo ke. Non Thangthang 15 pen 19 an. Lasi don atum, Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ilitum KAT News Channel pen le kachesik pon chot apu kalilo. Kadokave Karbi arat sitame nang chesik bomlo. Lasi nanglitum chesiklo ma? Jongsi chesik selam pulote nanglitum prapjin pen kopima kenangsot ahormu non pen chesik pon bomlo. Lapen ilitum KAT News Channel ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame non kevangji ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun peji aphansi choningri-iklo. Lasi kadokave aphan ta KAT News abitung pen ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachetongdun peji aphansi choningri ponlo. A festival that evolved from a popular movement for the cultural renaissance in 60. Now more than 200 hectares of Taralangso land is all set to host the 46th edition of Karbi Youth Festival 2020. Catch all the live stories of 46th edition of Karbi Youth Festival 2020 only on KAT News Channel.